Hello, hello, my beautiful people. I don come back again. And the thing wey carry me come for this matter now, na this Lord and Lemon and Joy and Mary matter. Una know say as dem come do all their saga finish, come say dem don settle, everything don dey okay. I no dey put mouth o for the talk again. I say make dem rest, make dem enjoy their marriage o. Since Lord of Lemon say he love him two wife o, he say he love them, make we leave them, make dem enjoy their marriage, make dem enjoy their marriage. That's why I comot my matter from them. But una know wetin dey vex me, wey carry me come out today? Hey, na Mary. Na Mary Rahim. Because Mary bin know say everything wey dem bin dey do, say na prank. Mary bin know say na prank. And she come come out, put her account number, say she dey undergo stress. She need people to help her. Say people dey say they wan help her, they wan help her. She come put account number. People donate money, give am. When she don collect all the money finish, she come dey say she don forgive everybody. Say na she know why she dey for the marriage. You know from beginning say na prank una dey prank people. Why you go put your account number make people donate money for you? That one na im dem dey call fraud. So accountability is the key. So long as you know say that thing wey you been dey do, you know say na whether na scamming I go call am o, whether na una already know say na saga. You come put account number, people come dey contribute money dey give you. You no go say people no contribute money give you, because a lot of your fans, your bloggers, I know all of them wey been dey support you that time. They put your account number everywhere. People donated money for you. You don collect all that money finish. You come, you say you dey do whether na sadaka. Eh? If you wan do sadaka, you go do your sadaka by yourself. No be to say you go come collect money, come ask people to give you money, after you go come go say you dey do sadaka. No. So that money wey you been collect, you need to come give accountability. You need to come give accountability. Mary, I dey call you out now. You need to come give accountability for that money. Because you know say na saga una dey do. You come let people undergo emotional stress. Sotey people come donate money give you. Dem donate money finish, you pocket am. You come say you don forgive Joy, you don forgive Lemon, you don do this, you don do that. What about the money wey people donate give you? Because that money was given to you because of the stress people thought you were going through. But no, you no been dey go through any stress. You know wetin you been dey do. So that money wey you been collect, you need to come give accountability, because accountability is the key. I don talk my own. Okay o, wetin una think for this matter? I go see una again for my next video. Bye, guys.